Wow, lihat teman-teman, ada kumpulan mobil-mobilan kotor berlumpur. Widih, sangat kotor sekali. Wow, ayo kita kumpulkan, lalu kita bersihkan teman-teman, supaya tahu ini ada mobil-mobilan apa aja ya. Wow, unik-unik bentuknya. Kita masukkan di sini. Widih, kendaraan apa ini? Wow, rodanya banyak. Wih, berwarna coklat teman-teman. Kendaraan bersayap. Wow, pasti seru ini setelah bersih semua teman-teman. Bagi yang belum subscribe, subscribe dulu Hobi Car Toys, supaya nggak ketinggalan video seru kita yang lainnya teman-teman. Wah, yang ini panjang sekali. Widih, widih. Wow. Wah, 3 lagi teman-teman. Sudah terkumpul semua. Ayo kita bersihkan. Yuhu, kita bersihkan di sini teman-teman. Wow, kendaraan apa ini? Panjang sekali. Wow, truk kontainer. Sudah bersih. Kita letakkan sini ya. Wow, truk tambang. Rodanya besar sekali. Gokil sih. Wow, bus tingkat. London Bus, double decker bus. Keren sih. Wow, mobil balap. Sudah bersih. Letakkan sini. Makin seru ini teman-teman. Wow, mobil ambulan. Wow, ada sirinenya teman-teman. Ninu, ninu. Kendaraan apa ini? Unik bentuknya. Wow, ternyata beko ekskavator. Kendaraan konstruksi. Sudah bersih. Bentuknya kotak. Wow, truk pemadam. Fire rescue. Wow, sudah bersih. Kendaraan apa ini? Wow, pesawat teman-teman. Cheers. Gokil sih. Wow, yang ini tank baja. Kendaraan tempur. Wow, keren. Kita bersihkan lagi teman-teman. Sudah bersih. Sebuah forklift. Wow, alat berat. Mobil apa ini?
Wow, ternyata bus telolet. Tenet. Gokil sih. Wow, mobil polisi teman-teman. Ninu, sudah bersih. Yang ini bentuknya unik. Wow, truk keren. Keren. Kita letakkan sini teman-teman. Yang ini rodanya banyak sekali. Wow, kereta api. Naik kereta api. Sudah bersih. Yang ini panjang dan lancip teman-teman. Wow, kereta cepat. Gokil sih. Widih, Slender. Wow, kendaraan konstruksi. Kendaraan apa yang ini? Wow, truk sampah. Gearbag truck. Sudah bersih. Kendaraan apa yang ini? Bulldozer. Pendorong tanah teman-teman. Kita letakkan sini. Panjang sekali yang ini. Wow, truk tangki. Gokil sih. Truk molen. Sudah bersih. Wow, kita bersihkan lagi. Widih, wheel loader. Wow, kita letakkan sini teman-teman. Terakhir, besar rodanya. Wow, traktor. Wih, keren sih. Sudah bersih semua mainan mobil-mobilan kita teman-teman. Terima kasih sudah menonton. Dadah.